Union Europeo ta keda un instituto importante pa e islanan di Caribe Hulandes. Recientemente Meester Juan Adi Thijssen tabata na Brussel pa asina e atende cu diferente puntonan cu ta importante pa nos dushi Aruba. Mi tabata na Brussel y nos a papia cu dus a nos mes internamente den e organisacion cu nos ta participa den dje cual ta OCTA, Overseas Countries Territories Association, cual ami ta presidente di e Executive Comité. Nos a papia cu nos miembronan cu ta den e board tocante di e desaroyonan ku nos ta bezig kuné, e trabounan ku nos ta bezig kuné, esei ta ta uno. E di dos, nos tabata tin un presentashon tambe ku sierto dus e proyektonan ku nos ta bezig kuné i tambe nos a papia ku e loke ta e Europese Commissie, e Commissie, nos ta yama e Commissie. E Commissie ta hopi importante tambe pasobra kon nos ta traha ku otro, den relashon ku otro, kon nos ta sostené nos. Y tambe den e parti unda cu otro aña bo mes sa dor cu Aruba tin e chair, nos ta yama e chair e voorzitterschap di loke ta ACTA, cual ta nos Prome Minister señora Evelyn Wever Croes, cu otro aña ta worde organisa na Aruba. Anto esey tambe ta hunto cu Europese Commissie cual cu ta bay tin e ministeriële conferentie, pero ta bay tin e forum tambe, cual ta hopi importante. E aña pasá el a wòrdu, no, e aña aki na febrüari el a wòrdu organisá na Brussel, dos aña pasá òf e aña anterior el a wòrdu organisá na Nieuw Caledonia, awor e ta bai wòrdu organisá na Aruba. Dus, i nos keda hopi kontentu, mi ta hopi kontentu ku e reunion, e reunion ku Comesi ta un reunion tambe ku ta mester tin hopi duidelijkheid, pasobra tin kambionan tambe mirando e desaroyonan den Europa tambe. Kon ta ta yuda dus Octa den e kaso aki? Paso bo sa ku e guera di Ukarina ta eksihí hopi, no? Bo bisa bo djawo tambe nos ta bezig pa bai Brussel atrobe dia entre seis ku diesdos ta di Go Overseas Go Program. Cual ta pa proyectonan hopi importante pa nos, cual cu mi ta bay ta eynan presente tambe, ami cu dus nos hurista, legal advisor, señora Shandra John. Eigenlijk nos Prome Minister tambe eigenlijk tabata invita pa bay, pero bo mes sa, dor cu e situacion na Aruba ta exigi su presencia eynan, pero nos ta ey pa represente den esaki y nos ta bay haci un bon trabou di esey. Union Europeo papiando di esaki tambe tin tin beneficionan pa nos pais y tin fondonan cu kisas nos pega na remarca pe nan. Sigur tin fondonan y e problema cu tin no nos tene pero hopi pais tene vooral islanan chikito tene ta con pa yega na e fondonan e ta algo hopi complex anto nos ta bezig si nan ta yuda nos si cu pa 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 mustra nos duidelijk con e richtlijnnan ta anto un con nos ta yega enanan anto esey esey ta hopi bon tambe nos ta por hayando technical assistant nos ta bezig pa bay haya tambe cierto cursonan especial pa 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 mustra kon pa yega na pasobra hopi fondo tin ta bo mester kon pa kana e kaminda i i tambe wak den e mundu aki unda ku nos ta e lobbymentu ta hunga un ròl hopi grandi dus bo bo tin ku demostrá bo mes tambe ku bo ta serio ku bo kier kiko bo kier i kon bo kier e dus e ta e ta e ta un trabou basta basta pisá basta ku ta eksigí hopi di nos pero Mi ta bisa ku e ta bale la pena, e ta bale la pena unda ku nos por krea otro otro dus ban bisa e kamindanan unda ku nos por yuda Aruba progresá, nos nos tin ku hasi uso di dje, p'esei nos ta ei. Anto ami ta kere ku nos ta hasiendo un bon trabou, e no ta fásil pero Nan ta contento cu nos, nos ta contribuyendo den bon sentido den esey. No ta mucho tempo pasa cu Aruba a haña un fondo basta bon di Union Europeo pa parti di e-governance, Minister Geoffrey Wever hunto cu Minister President. Den proximo luna nos dilanti ta tempo nos por mira un otro fondo biendo pa Aruba of esaki no ta e caso ainda? Si no, wak, ainda no, depende, nos tin cu check con e cos ta bay pasobra nos ta bay tin dus reunionnan cu nan y nos tin cu bay wak kico ta bay ta miho pa nos, esey mi por bisa concretamente, pero ora yega momento mi ta sigur mi lo trece dilanti pasobra mi ke pa e pueblo, dus nos ke pa e pueblo ta na altura. Di kiko nos ta logrando tambe, no? I esei ta importante. E oficina di binticuatro ora dot com, situa aki na. Madre Patria Hulanda. Mi nomber ta Brian Coleman. No lubida cu nos ta e prome den noticia.